do rre owa, I ghẹ do rre isi. Katekate, a fans ọghe music and entertainment and talk show. Kevbe uwa rhirhi a ye, Ẹdo wa yo, isi wa yo. Ma vbe rre vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne uwa la, ne uwa fi ọmọ fia nẹ, ikpalọ, ne uwa tie isi ke rọ. Ẹghẹ vbe sẹ nẹ. I vbe do rre owa, I vbe do rre isi, Katekate, fans ọghe music and entertainment and talk show. Wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ẹdẹnẹrẹ na ma vbe rre zẹ vbe ugie ne ima do ne uwa, ne ọ yọ uwa. Te uwa rre evba, ẹ i ma na rre evba, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ẹdẹnẹrẹ na ọkpẹgiẹn ne ima vbe gie na tie, ẹ ọmwa na ma rẹn vbe ẹgiẹn ọmwa ima ba vbe Ẹdo, ọmwa na wa rẹn kakabọ ọre nọ. Sokpan ọkpa nọ, I ke sunu ye eni ẹn, ya ye vbe sunu ye eni mẹ, mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, Ọguọmwadiosa Prince Charles ne ovbi Osadolọ, the boss ọghe music and entertainment and talk show. Ẹdẹnẹrẹ na, ya ye wẹ, a i kpa eke suẹn gie na, ya ye rhie ekpọnmwẹ nọkhua ne uwa. Wa ni subscribe to our channel, ke wa ni ma ye vbe subscribe, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ne ọ ma he ru vbe na, ọ ye vbe ru vbe akhuẹ. Ẹdẹ ne ọ ma he gbe vbe agbọn, ọ bun sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ bu ma rre studio na, irẹn ne ọ ghe Kelvin Ighodaro, irẹn ọvbe ọkaolotu ọghe the great two in one and his respect boys. Latu fans wẹ ne rre owa ke ne rre isi. Ivbi Ẹdo ni rre owa ke ne rre isi, I do le emwa rhie ekpọnmwẹ ne uwa o, wa ya wa wẹ sẹ, zẹ vbene uwa ya viọ obọ ye music and na, vbene uwa support studio na, wa ya wa wẹ sẹ. Ẹkpo ne uwa ke rhie igho rre, ẹ i fo uwa obọ dee. Ẹmwata gele nọ, mẹ ọmwa vbe Kelvin Ighodaro ne ẹvbo ya rẹn ye the great two in one and his respect boys. Mẹ ọre ọkpọti ughe na, wa ya wa wẹ sẹ, wa dọmọ ni wan. Yes, wẹ sẹ. Ladu ne odẹ ne ọ kere vbe odiẹn do. Unu odẹ ni kere, ẹvbo ẹvbo na ma rẹn, Ikpoba kha, Utẹsi ne okpẹvbo, evba ni kere. Okay, Utẹsi. Utẹsi ne okpẹvbo. Latu ivbi Utẹsi ni rre owa, ke ne rre isi. Okay. Ivbi Utẹsi ni rre owa ke ne rre isi, wa ya, wa dọmọ, wa kọ iye ima, wa kọ avbe erha ima. Wa wẹ sẹ, ẹse ne uwa ru, ọ ye kherhe ne uwa ma ye ru mẹ, ọ ye vbe ni, ne uwa la, ne uwa viọ obọ yọ na iyeke, wa wẹ sẹ. Emwi ya fẹ ne uwa ya gualọ vbe isi, e ya sẹ uwa obọ ne ọ ma. Osanobua ne ọ kpe mẹ ne uwa, wa wẹ sẹ o. Amen. Awa ne ọ ma wẹ gie ọmwa ima ba na, eni ẹn, ma te na wa. Awa mwẹ ne ọ ma mwẹ gie ọmwa ima ba, iran eva ẹre nọ, the two unique brothers, but ẹdẹnẹrẹ na nian, ọkhamwaba ẹre ghi nọ. Chief Iyenokpa ọghe Ẹdo ya ne ẹvbo ya wa rẹn ye Odudu wan. Odudu ne erha mwẹ, ọ gha tọ kpẹre o, ẹghẹ ne iran ga wẹ baba, ọ ma rẹn ya, wẹ sẹ aba. Ẹghẹ ne u ya ga biẹ, ẹghẹ ne ọ ya ma wẹ. Ẹghẹ ne ọ ya ma mwẹ gie ọmwa ima ba, ọ ma rẹn ya, wẹ sẹ aba. Okay, the two unique brothers. The two unique brothers. Ọ gha wa wẹ. Ọ gha wa wẹ. Okay. Iran eva i ku nian. Iran eva ọkpa fi ya nẹ vbọ. Okay, ọkpa fi ya. Ne Odudu ni irẹn si emwi ne ọ rrọọ. Okay, okay, okay. Okay, all right. Wẹ sẹ. Ne ọ i sẹ egbe na nian. Wa bẹghe wẹ, wa ku vbe iku nian. Ọ ma te wa kpọghọ at this stage wẹ, wẹ ya suẹn gie ima ba na, ọ lọghọ vberriọ na. Ọ lọghọ. Da, iku a i suẹn nẹ, e marriage nọ wẹ burial nọ. Nọkpa gbe, nọkpa gbe. Ne iku ma sẹ obọ, wẹ a ma ye tie irẹn sian, egbe MC ya yọn, ẹrriọ nọ. Ẹrriọ nọ. So vbene u ya suẹn gie ima ba, e fans wẹ ho ne iran rẹn. And e fans music ami, iran ho ne iran rẹn. Kẹ ne a na rẹn egbe vberriọ, ọ music ami. So, u gu ima guan. So vbene ima wẹ wa rre emwa na, the whole world, they are watching us. Wa dọmọ ni wan, vbene iran suẹn gie ọmwa ima ba na rẹ, I re wan dee vbe I ke ye ukpọn agoloku. Okay. I wa tobọ mwẹ wa ka erhan, I ba ẹre ye otọ, I ya ru mic, erriọ I ya suẹn gie ọmwa ima ba na. But ọmwa rrọọ ne ima vbe gba suẹn gie ọmwa ima ba na, ovbi erha mwẹ ẹre nọ, ma vbe gba wa suẹn ke otọ gha dee. Okay. Ma gha khuẹn the two in one. But ẹdẹnẹrẹ na nian, ọ vbe Osanobua vbe call irẹn, but Christian music ọ ghi kpe, ọ vbe kpe ọghẹnẹ. Okay. So, erha ima wẹ ya. Ọ vbe Osanobua vbe call irẹn. Ọ vbe Osanobua call irẹn, ọni. Ọni, wẹ ta vberriọ, okay. Osanobua tie. Okay, Osanobua tie. Because erha irẹn khama wẹ. Erha irẹn khama wẹ, irẹn ọni Ladosa ghẹ, irẹn ọni a kpe Christian music. Okay. Ẹna vbe na wẹ ọ ma. Okay. Osanobua ne ọ vbe fian gbe. Amen. Ẹhẹn. So, ọ vbe kpe vbe ẹdẹnẹrẹ na nian, a vbe họn ẹmwẹ ọnrẹn khian, imẹ vbe le erhunmwu nẹ, okay, ne a vbe họn ẹmwẹ ọnrẹn sa yọ, ọtiọnrẹn ne ọ diọn khin, mẹ ọ si emwi irẹn. Okay. So, vbene ima ya suẹn ukpangolo vbe emwi ya fẹ, ma wa ya kpe. Vbe Ẹdo. Vbe Ẹdo. A na ka wa ru ọghe iyoko wa ni iran kpe, vbe usẹfa ba erhan ye otọ. Mẹ a ye, mẹ a kpe ukpangolo vbe dia, iran ya unu su ebeze yọ. A i zẹ vbe do ọnii vbe Ẹdo, do ọnii vbe Ẹdo, but so, musician ya ku vbe idun, ma ya do ghe iran. Kpanọ wa wegbe vbe ọmọ vbe iye vbe Robinson na agbọn na ko vbe Ẹwẹka Junction, because music wa lele ima ke otọ kpa. Ma na do ghe ọmọ vbe iye, ma i ke sẹ owa, ma ma wẹ iran do khama erha ima vbe owa wẹ ọmọ vbe iye Robinson ma ya ghe. Ọmwa ma gie ma ghe la owa. Ma i vbe la owa vbe asọn na mu ovbi olọ ye ima obọ, ma na wẹ ne ima diguẹ. Emwi ne ọ khian ni ọ ye khian, because erha imẹ, he was a good singer, ọ gbe Jambọ, ọ gbe Kokoma. Irẹn wa mwẹ team ne I gha lead. Uwu egbe irẹn ni Sagiẹn ni ke la ma egbe. Okay. A ma ke a zọlọ, a na vbe do a wan de a ye khian. Ọ vbe sẹghẹ, ma na vbe do a lele erha mwẹ ye ugbo. Mẹ a wa rhie ọpia kpa, ọpia ne ọ gu mẹ, mẹ a ya si wan, irẹn vbe rhie ọghe, mẹ a ya ọpia kpe ye guitar, iran ya ọpia kpe bass yọ. So, ma na ko do a do ẹre, a vbe a ko do ugbo dee, a vbe a si wan dee. Ọ i zẹ asọkpa, okpia ọkpa, emwi isha mwẹ a nọ, a ma mobọ wa vbe ma, ẹvbo ima wa vbe a ye Utẹsi. Vbene ọ wa dee, ma eva ye unu si wan dee, ọ wa bẹghe ima. Erriọ wa mudia, ọ wẹ the two in one brothers. Erriọ eni ni ya bu ima rre. Kere eni ni ya Eni ni wa rre. Ẹghẹ ne wa ma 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 suẹn band, e ma ye ugbo, ma na wẹ ma wa suẹn ku. Erriọ ma wa ya, eni na ma wa huẹn ni. Eni ne Pa Odi wa mu ne ima na ma wa huẹn ni. Cause ọdiọn ọvbokhan gha nọ. Ma i vbe kpẹ, a do ya domian, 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 ma na i do a do suẹn school. Mẹ i zẹ vbe khian, mẹ na do la Niger. A ye Niger, a i vbe khian, I na wẹ iho ni wẹ winna. I na do tie erha mwẹ vbe iye mwẹ na tie iran tota, I na wẹ, iho ni wẹ ẹgiọnmwẹ mwẹ ma banna, ẹgiọnmwẹ mwẹ ma banna, ẹ mẹ wa like, ẹ wẹ ke egbe ọvbokhan rre. De te avbe erha ima vbe iye ima mwa ni gba okotọ iran hin, iran na re ebo. Vbene a wa be ma ni, evba ni ọ khẹke na na rhie mwẹ wẹ, emwi ne ọmọ na ru ne ọ khian vbe agbọn. Yes. So, egbe wisdom ni mobọ vbe gu Osanobua ne ọ gu avbe erha ima vbe iye ima. So, ẹ i re ne erha ima do ya follow up. Furniture man ọkpa na rre owa erha imẹ. Mẹ wa tare wẹ a wẹ music, erha mwẹ vbe iye mwẹ ya ya wẹ, ọ na ghe musician, a wẹ iran si Morocco. Ọ na ghe musician vbe ẹghẹ ni, ẹghẹ iye ban, a wẹ ruffian na ya khin, wa ya wẹ musician, iran na wẹ iran ku ẹdẹdẹdẹ. Ai! Ọ na kakabọ da mwẹ, na vbe mrẹ wa, ma, a na do suẹn winna furniture vbe owa ima vba o, owa erha mwẹ vba. 1 year gberra, 2 years gberra, mẹ ma vbe na suse ye ra. Because a ma vbe na tie ama, ẹ kẹ ga mwẹ ye, ọnii emwi ne I gu ẹre ta wẹ a do ru. A zẹ fuẹn, fuẹn, fuẹn. So lucky, mẹ vbe do wanrre nẹ, vbe do wẹ ẹro nẹ. A i master mwẹ vbe do a ko vbe udu ima vba, iran wa mobọ mu iran. Iye ne I zẹ na na do fi ya, the second. So lucky mẹ na wa do dekun iran vbe asọn ni, ẹghẹ ne a vbe bẹrẹ iye ne I zẹ na, erha ima ra sẹ. Vbe evba rẹn na wẹ, baba, te oni wẹ na music? Na do a ta wẹ, oni wẹ music. I na wẹ, iran wẹ din eke ne uwu iran dia. I na wẹ wa wu wa, I na wu wa street. Ẹghẹ ne iran stay ye owerriẹ, iran wu wa street. I na wẹ wa wọn. I na wẹ ọ ma, iran na wẹ iran mwẹ ko vbe Friday. I na wẹ problem rọ ya rre. So mẹ i sẹ owa na do khama iye mwẹ. E lucky ne imẹ mwẹ na, nọkpa nẹ, ne ọ fi ya ni. Iye vbe iye mwẹ na kẹ vbe ọkpa rẹ, o mẹ de vbe okorriọ. Okay. Ọnii gha opportunity ne imẹ i gha mwẹ. So, e guy ọkpa ne ọ vbe rre iduma na do mu friend, ọ na wẹ ne I gu iran wẹ friend, mẹ do ghe, okay, iran wẹ ne I do gba agreement. A ma vbe nẹ mwẹ emwi ne ọ kpọlọ gbe. I mu packet sweet, I mu hot, I rhie ẹvbo, I mu Calvin biscuit. Ude ne iran na hẹn mwẹ wẹ ovbi ẹvbo ọkpa ma khin, iran na wẹ ọ ma bu iran dee. Mẹ na do wẹ frame ni vbe sẹ furniture. Igho ne imẹ do ya dẹle packet sweet ni vbe ghan, I wa vbe wẹ ne ọ si ima kpa ne iran tie Monday. A tobọ mwẹ a rhie eke ne iran ye ghi si evba, a do gba agreement on behalf of my father and my mother. Mẹ na do a do yi ku lele iran yo. A i zẹ vbọ ni. Ọsọmọ na ko ne erha vbe iyuẹ lele wẹ. Ọsọmọ na. Iran ma like music. Ẹ, wa te ye ka bọ gu iran guan. But iran ma vbe worry, avbe master mwẹ. Okay. Iran ma worry, iran wẹ sisẹ. A ma vbe miss, as far as gba agreement. Ẹhẹn. So, iran na wẹ, iran ma ni iran miẹn emwi ne ọ kpọlọ, ọkpa ma ya, so far ni mu aro yọ. Iran na do le erhunmwu, a do gbe Chelsea ni, a do le erhunmwu mẹ. A ya do ya suẹn o. Na kha na, before mẹ ke a gba agreement, emwa ya rre furniture, mẹ convert ya ghe musician nẹ. Mẹ a wa de sọ yi. The year ne ọ gha khin? That year will be 19, connect, I can like 97 mẹ na suẹn music. O de 94, 95, 96. Okay. Area ni nọ. Master mẹ ne ọ yan furniture a wa de, I wan de vbe workshop. Workshop. A wẹ, ah. Oko na, rẹn ka khama erha vbe iye wẹ ne iran si ẹre ne ọ ya wẹ music iran ma họn. Imẹ na do convert wẹ a suẹn eha nọkpa a suẹn lo. Mẹ ne wa do ma iran ya chorus. Avbe ọse mwẹ eso vbe rre ẹvbo ebo na nia, Victor Meni, na do ma iran, but then, na ye, my music wa de vbe workshop. Ima i ghọghọ ne Master Stroke kpa. Mẹ wa do ma iran music, wẹ ma miẹn a suẹn obọ mwẹ ne miẹn a gba agreement na, Victor wo wa suẹn a, ọnii a gele suẹn a, ọ ye ghe music ni gba de, ọ da mẹ ni wa mẹ emwi na kpe yọ, but voice wa cool. Ima do ya follow up, follow up. A do suẹn. A i zẹ vbe khian, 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 khian. Erha mwẹ vbe iye mwẹ na do kue, na do gbe master vbene ọ ye na. Ne imẹ a winna sẹ 4 o'clock vbe furniture. Mẹ i ke vbe kpa rrie odẹ master mwẹ. Odẹ 4, ugbẹnso do rre vbe 8 vbe asọn. Ya vbe zẹ vbe wẹ emwi, wẹ emwi, wẹ emwi, I vbe le evba die owa because ọ ma rre ne egbegbe. Emwi mẹ do ya suẹn ya wẹ music. Na I vbe gha na te imẹ, ne imẹ vbe sẹ emwi ovbi erha. Ọnii na vbe do bu Dizaro. Dizaro na vbe do gha ye church, ọnii na wa vbe do ye opportunity ya miẹn Dizaro vbe church, Dizaro kpe church vbe, kpe drum vbe the church ni. Ọ na wa vbe miẹn Dizaro vbe wẹ, baba, ero ni vbe a lele wẹ ye ikun. Dizaro na wa ma wẹ, irẹn vbe mwẹ ku soso derriọ, ọnii vbe ya labo Dizaro. A na do gha khian. Meanwhile, mẹ vbe wẹ iwinna ni wẹ ya ni vbe ya. Mẹ na vbe do miẹn iwinna hotel, ma i gha ru iwinna furniture, Saidi Center. Na vbe do gha do miẹn avbe vbe ya winna avbe kherhe kherhe na vbe ya cook igho. A vbe a mwẹ ku, emwa ya ni vbe a rre emwa khama emi isha khin. Ya vbe a mwẹ ku wa la wa rere, a gu mwẹ kpẹ ku asọn miẹn vbe ẹghẹ ni. Iran wẹ ọma. So, ọtẹn mwẹ vbe wẹ obọ Dizaro mẹ wẹ vbe na gha na ma ma kpe emwi kugbe. A i zẹ khian, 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 khian. I wa rre 2001. Cause mẹ na suẹn vbe 2000, a khian la 2000, 90, a khian la 97, ẹ mẹ ya suẹn. I ye 4 years ago, be master for 3 years, something like that. Ima ọkpa na wa werriẹ, ne erha mwẹ werriẹ ọda, wa, ọ rent owa wa. Iye na wa de ye otọ na wa wu ro ni gbe. Na ka na mẹ ma e suẹn, ma vbe ọtẹn mwẹ ma kpe emwi kugbe dẹ, mẹ ma dẹ ọtẹn mwẹ gua kpe bass. But ọ ba ke iran kherhe kherhe vbe stage. Ah, mẹ ke wa ke Saidi ke iwinna sẹ owa. Ma ni wa drop 12 naira that time. Drop ye otọ wẹ ne ima do ku ni yi. Ah, ma ọtẹn. 12 naira, maybe 12,000. Oh, 12,000, 12,000, 12,000, 12,000 we ni ta. Wẹ sẹ. So, ẹ na tie ọtẹn mwẹ na wẹ, vbe a khan ẹvbo na ẹ? Ọ ma gia wa de polo, ma na wa de polo ọkpọkpa. Na wẹ na ma wa jọ vbe stage. A do bu erha ima Ilikiba, ma na rent instrument ẹre. Wa rent instrument ẹre, boys ya gba, because ẹghẹ ne imẹ drum Ilikiba, a wa bebe yo bebe rẹ, music vbene ọ rre a ye, a ru ẹre vbe phone kpa. Ọ ye, a do viẹ, a viọ ye imoto. Khian oro ni gbe, boys ẹvbo ya na wa vbe lele ima. A i sẹ evba, a do suẹn ku. A i suẹn ku, Agboviosa da vbe rre na, Agboviosa ghẹ ọtẹn ima na. Iran da vbe rre, iran vbe imoto ma te gbe iran wo vbe mẹ wẹ la imoto, mu ẹre lele egbe. Usẹ stage mẹ iran na suẹn ghe play ọghe okaro. So a open stage ghe Agboviosa. Wẹ baba te oni play na, wẹ a ti play, ẹ na play vbe owa, gba, kugba. Mẹ tobọ imẹ ne ọ ku vbe na, mẹ ye shake, mẹ ma ku ẹbọ ẹdẹ. A wẹ a i ku ro ni gbe more than canopy na khara, ọ gbera 20 mẹ ọkpa. Ma ọtẹn mwẹ ma kpe emwi kugbe dẹ. Ah! A wẹ baba wẹ iran ẹtin, a wẹ ma gbe vbe sa wẹ a bet mẹ rhie oko wa ya change ma ọtẹn mwẹ. Ẹnẹ wa suẹn wan Alaska na, suẹn na gele wa suẹn wan. Ẹ kene ovbi ọkhan na na ẹtin play. Ma ọtẹn mwẹ ma koko na. Avbe ya ni ma fi a rrie kue so fi wẹ, a ghe vbene iran ya koko na, a ghe vbene. Ọtẹn wa tie ọtẹn MC rre, Ọhanas. Ọ nọ i sunu na na, ma nọ Ozugie do wan. The two in one brothers. Hey! Mẹ i de guitar yọ khua kpe. Udu ya guọ, egbe ya guọ, emwi na ma gu dẹ. A i rhie obọ yọ, ikpoka ọ kpẹ vbe ototọ, ọtẹn mwẹ wọn ni ọ kpẹre, ọ fẹ ẹdẹ ọ na dẹ gbe kpẹre gẹ, ah, na wẹ ọ na gia ya yo. Ma wa la ghe okaro, a sẹ obọ ya kpẹre, mẹ ghe ma do fi mẹ, hẹn, ẹ na wẹ ọkhọ. Ma vbe dẹ gbe a ti dun ẹvbo, iran kpẹre, ah. Wa ẹmwẹ ne ọ sunu, mẹ di ma i do ya play eko ni wa sọnni. Ma ke sẹ do, avbe ọtẹn ima Ikueria nọ iran ya ni le a rrie eko vbe lele ima rrie oro degbe. Iran sẹ do nẹ. Eni sẹ do nẹ. Okeke dee. Wẹ iran mwẹ mission nẹ vbe idunmwu, iran ma wẹ, ah, ọga ma wa khin, iran na gha wẹ. Vbene ma wa fi moto sẹ do offload vbe ọghe office Elikiba. Ma gha die owa, iran na, udu iran na mu gbe. Na wẹ ọtẹn mwẹ ne I wa ye na, wẹ ghi yọ ghe Dizaro, gia wa suẹn, mẹ ghi vbe yọ ghe Master mẹ, ma miẹn igho nẹ. Erha ima ghi wa ya suẹn. Ma wa vbe rre the other week, pa nọ, wa vbe rre odiba ẹvbo werriẹ mwẹ, erha na wa vbe fi ya. Abi, iku wa ne uwa wa suẹn nẹ, ọ i wa suẹn. Ah, ma, ọ ya vbe khin nọ wa nẹ. Mẹ wa ghe pa ni fi ya. Wẹ wẹ si ma wa vbe mu da na. Ma wa vbe ye wẹ sa deliver. Ah, ẹ ma na wa wẹ card. Erriọ wa ya suẹn, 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 suẹn. The year nọ, nọ ghi wa suẹn vberriọ na? Year 2001. Year 2000. Ma wa suẹn, ma na do kpe first album. Ah, ma bẹghe the year 2001. Wa vbe tuẹ, wa na vbe a ye two in one. Ma na do kpe first album 2015. Okay. So, erriọ ma ya follow up, then ma vbe a ru show vbe iba ima vba, ma do a ru show every December. Avbe ọtẹn ima eso na do a va, so, ẹghẹ ni nọkpa khin erhan. Bra Friday, wẹ iran viọ erhan ne ima, ne ima ru ẹkpẹti. Vbe erha ọmwa ne ọdiọn ne okhuo, ọnii na vbe do release igho ne ima. A do ru speaker, a do dẹlẹ avbe speaker, a do fi ekọm, a viọ yọ wẹ ya, ẹ ma ya suẹn okuo ka na. A do a play vbe along sẹsẹ vbe meeting rre ima Alaska. Ma i vbe kue evba nẹ, 16 voice ọ gha rre odaro be 12 box, speaker. A do a wẹ Kenwood do a manage, a ya koko a suẹn kiri, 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 a do ya come up. Ke do vẹlẹ kua. A ke do vẹlẹ kua. So, ẹ i re nọ, evba ẹ i re ima ya suẹn. Record wa kpe ne wa ọtuẹn gba vbe kpẹ. To the last day na ma vbe ọgba kpẹ. Ma mwẹ sẹ Abe 7. Okay, 7 album. That first one, they don't write the title. De emwi ne ọ ghi siẹ ne I khian na go sa mwẹ sẹ ufo. Good. Ah, I wa like. You know, wẹ ye Egosa nia. Egosa. Uyayi. Egosa, what you say? Wa gie. Ah, Uyayi, what is Egosa? Okay. Then now wa khian sẹ abọ ni ya fẹ. No, I khian sẹ abọ ni. That's 7 album wa kpe ni. Ẹghẹ ke set ni bo gha khin, then, ima kpe keke na, agbọn na sẹfe, ọ wa vbe khian. Ọ wa vbe khian. Okay, ẹghẹ cassette ka vbe ọ bun ọ. Ọ bun ọ. Igho ghi mwẹ yi, eke ọ bun avbe emwi, ọ bun. Ẹghẹ cassette ni, ọ wa vbe a khian. Ọ vbe a khian, ọ vbe a khian. At least a ma dekun producer agbọn, that just like that. Okay, out of the 7 album, wa kpe so the producer. Ọkpa ka ma kpe ne producer, kevbe ọkpa ma na te a tobọ ima wẹ ghere ghere, but ma i te market ẹ. Ma i te market ẹ, because e funds i rrọọ sẹ. Okay. Ẹ gha nọ. Come on. La do kpe track ọkpa ne ima vbe studio. Ya entertain fans wẹ. Ivbi Ẹdo ni rre owa ke ni rre isi, wa ya wa dọmọ, mẹ nọ ovbi uwa, the great two in one. Ya kpe track ọkpa nian, ne fans mwẹ ya fẹ, ne iran miẹn eke na gele rẹn wẹ ijita na, ọ gele gua mwẹ obọ o, wa la ne uwa danmwehọ mwẹ, wa ya wa wẹ ẹse o. De emwi ne ọ ghi siẹ ne I khian na go sa mwẹ sẹ ufo mwẹ o, do ghe emwi ne erha ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Vbe ọ ghi siẹ ne I khian na go sa mwẹ sẹ ufo mwẹ, do ghe emwi ne iye ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Ọna rẹn egbe mwẹ ọvbokhan first album ni ka kpe, year 2015. Ẹ mwẹ Osa ma wọ ghẹ. Emwi ne ọ ghi siẹ ne I khian na go sa mwẹ sẹ ufo mwẹ o, do ghe emwi ne erha ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Ọ ghi siẹ ne I khian na gie baba sẹ ufo mwẹ, do ghe emwi ne iye ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ o. Do ghe emwi ne erha ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ. Osa ruẹ re nẹ o, do ghe emwi ne iye ma sẹtin ru, Osa ruẹ re nẹ. Kakpa ke do gha rrọọ Ẹdo mwẹ ne ẹvbo uwa mwẹ. Ọ na do de mu okpia ọkpa kevbe okhuo ọkpa. Ma gba vbe ukpu ye ne okpia na rhie okhuo na o, sake do yọ mẹ isẹn, ọ na ya gbe iran rre. Ma vbe gba vbe ukpu ye okpia na na de ye ota ru. Okhuo na ke suẹn gha sẹ lele emọ. Okhuo na ke suẹn gha rrie oya lele emọ o. Okhuo na ke suẹn gha sẹ lele emọ. Ẹdẹ ọkpa ghi gbe okhuo na na tie ovbi ovbi ẹre ne ọdiọn. Wẹ la rre otu agbọn ne ovbi mwẹ, wẹ gha ke sukuru rre la wọ ne u viọ evbare ne etuẹn o, rẹn a mu egbe o, ne irẹn sẹki. Wo na lala wa na gele viọ ukpẹn kugbe iyọ. Rẹn na gba, ọ na gha khian vbe odẹ. Rẹn ghi zẹkẹ o, ọ ghi sẹ ọkpẹki nẹ, ne irẹn fi ukpo. Emwa na kekele wa ke sukuru ghi rre, ọ te ra te iye ne iran gue, ẹgie emọ na wan mẹ rhie ukpu ye otọ, a ma gie iran vberra, a ghi gie iran odẹki, a ma gie iran odẹki, a ghi gie iran odẹzẹ. Emọ na ke dagbe suẹn gha ro iro. Emọ na ke dagbe suẹn gha ro enekpẹ. Deghẹ iran rre akpọdẹ nẹ, iran gha sẹ usẹ ne iran sẹ na o. Deghẹ iran rre akpọdẹ nẹ, iran gha rrie oya ne iran re na o. Ẹdo, ẹdo ma vbe udia wẹ na ghẹ fe, akpokpo ọvbokhan fi otọ, ne ọ biẹ ma. Osa wẹ sẹ ne ima na na ma de ye unu agbọn. Osa wẹ sẹ ne ima na ma de ye unu agbọn. Ọtẹn mwẹ kue yọ. Wa tọ kpẹẹ, sir. Kelvin Ighodaro. Yes. The story ne uwẹ so na. Wẹ story na ka wa rrọọ right from time. The year ne uwẹ so na. Year 2001. 2001. No, year 2015. 2015. 2001 so ẹn ban do bọ mwẹ. Okay, 2015 wẹ gbe. Mẹ gbe latest na. The video ma vbe aro. A te ru video ghẹ, ọmwa ne ọ vbe mu akate, ne ọ vbe ke ẹvbo ebo rre, ọnii na vbe ha mwẹ problem. A shoot video, ma te mu video ni ladian. You sef, mẹ a gha mu wan na ni mẹ so ban. Temptation nọ lele ẹdẹ na ya kpẹ, police na khuo ma. A ya miẹn emwi ọkpa ne ọ ma sunu a ke sẹ evba. A i vbe si studio na vbe na rrọọ, a wẹ na suẹn music. Uwu ebiebi na sẹ wan na. A ye touch gun mwẹ guan. A gha ma mwẹ, a ye touch da na, vbene ọ ghi wegbe temptation ghi lele wan na sẹ. Uwu ebiebi na suẹn, ẹ na suẹn, ẹ na suẹn. Ukpa ma rrọọ. Ejẹrẹ ukpa ma, generator ma, ma different, different temptation. Ọ wa sunu vbe case ẹghẹ ne iran play music na. So, I do ghẹ na wẹ emwi ya mwẹ vbe beginning, emwi a gha suẹn vberriọ yi. So, ọ sẹ I na kpẹ na wẹ, a i miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. Ẹ gha nọ, ẹ nọ ni wan. Ẹdo na record na vbe? Ẹdo na record, na record ẹvbo Oguọla. The guy ne ọ vbe mu ọvbehe mwẹ the studio. Okay. Ẹ vbe yan the studio. Ẹ yan the studio. Okay. Ga kpa nọ kẹ vbe bore. Nọ kẹ vbe bore vbe ẹghẹ ni. Ogbẹ, something Ogbẹ. Oh yeah. I saw the record here till ladian. Oh, ladian, yeah. Till ladian. Vbe Ẹdo ni rre owa, vbe Ẹdo ni rre isi, kate kate fans of music and me entertainment and talk show. Wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre studio na, e telephone number ẹghẹ rre ladian na nẹ. Vbene iran wa vbe rhie number na ladian, wa vbe biẹlẹ vbe screen. Te u khian mu ẹn vbe kua, ra oka mwẹ number ẹre, u ma ghi do a mwẹ number ẹre. Rhunmwuda wẹ, ẹvbo ya fẹ ivbi Ẹdo ne ọ ma ghi rẹn ọtẹn mwẹ na, rẹn wẹ, u ma ka obọ kpẹ vbe Ẹdo. The great two in one and his respect voice. Phone number ne ọ lo ọre na 08053231794. Wa tie wire na, ọtẹn mwẹ na, iran khian vbe mu phone, wa ya fẹ wa wẹ sẹ. Ọmwa ne ọ sponsor program na, irẹn nọ ghe Fred, ọtẹn mwẹ Fred Okoro, ne ọ rre Germany. So envelope ne ọ na rhie 10,000 ye uwẹ. So na wa rre, na rhie nọ. So u ye rhọ suẹ. Ẹ wa ọse mwẹ, orhuan mwẹ nọ. Okay. Irẹn ọ rhie okhuo mẹ. Okay. Vbene emwi ya ma ni mẹ, ẹ i ye. Okay. Orhuan mwẹ ghẹ Mister Fred Okoro Uwẹse, ẹkpo ru na fi obọ ye igho na rhie ladian mẹ, uvọnmwẹ uvọnmwẹ ọ khian vọ yọ. Ọmọ ne mwẹ ọ khian mwẹ ba, igho ne mwẹ ọ khian mwẹ ba, egberra mwẹ, ẹ wa ọvbokhan wẹ khian yẹn egbe. Ẹgbọ agbọn vbe tọfe, ogo agbọn vbe tọfe, emianmwẹ bujẹ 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 ne agbọn mwẹ khian ya gualọ khian ku uwẹ kọmọ. Osanobua ọ la tie rhiẹnrhiẹn, Osanobua ọ rẹn tie ruẹ. Zẹvbe Osa ne uwẹ ga ni, ne uwẹ ru uwẹ mu ẹtin yan ni, ye mu ẹtin yan, rhunmwuda emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua tie ru. A i miẹn emwi vbe Osa ẹre, Osa ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, Osanobua ne ọ rhie ẹtin vbe iwegbe nuẹn. Nuẹn ẹse ne ọ gha ye ru, ọ ye sẹ na o, uwẹ ẹse kakabọ. Kpọnmwẹ vbe orho mwẹ rhie nuẹn, uwẹ Osanobua kpogba ka wẹ, ke uwẹ kọmọ ka mwẹ, uwẹ ẹse o, orhuan mwẹ ni igho. All right, uwẹ ẹse. So ne ọ sẹ egbe na, u na mwẹ emwi ne u tama fans wẹ. Ọ ne ọ sunu mwẹ ne u khian ru. Okay. Ẹghẹ na ya ta. Okay. Ivbi Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre isi, wa ya wa dọmọ, ovbi uwa ẹ i mẹ ghi o. Ivbi Utẹse ni rre owa kevbe ni rre isi, wa ya wa dọmọ, ovbi uwa ẹ i ye ghi. Ne uwa la studio na ni ye emwa sin, opportunity vbe na khin ne a ya ta ovbi ẹmwẹ kpẹn na, a i ke miẹn ighẹ asogbe. Ne uwa la emwi iku, emwi iwinna, ẹ i mobọ ghi rrọọ sin, I ya mọmọ. Ugbẹnso ne a i wa ru mwẹ keke na, ke I na wa rhie igho gie iran na mọmọ avbe emwi ya fẹ ne iran viọ ba emwi iku, avbe generator, avbe power amp, different different thing. I wa sẹ evba ne ọ yan iran na wa viọ ne ọmwa vbe ọ na gbe isan euro. Kherhe ọ i kẹ ni fail iku ni. Imẹ iran i miẹn okpia ọkpa na mwẹ generator vbe owa, ọ ghi mu mẹ ne ọ pump ebo ẹvbo, I mu si iku, ọ ma ti push isan, zẹ vbe emwi ne I ya rent. Emwi wa bun ni lack, ne uwa la, ne uwa ru iyobọ na mẹ, ivbi Ẹdo do rre owa ni rre isi wa la ọ. Iyẹn di iyobọ uwa kakabọ wa la ọ. Wa la ọ, ọghọghọ wẹ ọyẹnmwẹ ẹ wa ya la kpọngbọn o, wa dọmọ. Amen. Te ma wẹ sẹ. Ọmọ sẹ. Ma bẹghe na. U vbe rre nian. Mọ kha gu instruments. Mọ yẹn emwa ni gbọn tẹ instruments na. Eso nọ ye ọ. Ọ wẹ ne ọmwa ni wa kue ya suẹn, ma di instruments dẹ. But so instruments ẹ gbe 5 years. A vbe rhie, a vbe gbe vbe renew ẹ. Yeah. A ma na wẹ vberriọ, ọ do fafa. Kakabọ sa. Mẹ a ye ẹghẹ ne mẹ ya suẹn instrument mẹ ẹdẹ ni, ẹdẹ ni, ẹdẹ. But till now. Osa miẹn instruments ọmwa, ọ do a mwẹ a fault, ẹ ghi ye vbene ọ ka ye. Ọmwa ne ọ wa kue vbe wẹ sẹ owa wẹ, ah, okuo na, ẹ bọ ke dẹlẹ equipment na ma, ọ gie ọmwa sẹ. Kakabọ. Ọna si ẹre ne ọ na dọ ọmwa. Kakabọ. Ẹhẹn. Kakabọ. Ima ni vbe ọmwa na vbe he. A vbe vbọ. Ima kẹkẹ na vbe na. Ẹmwata ta baba. A rhie te ẹmwẹ ne u ta na, iku ni rhie on the 13 next month. Vbene eso i ta sẹ, eso vbe ukpangolo mẹ kpe. Okay. Yi mwẹ vbe iko. Okay. Ukpangolo kpe. A i na wẹ, ah, wa ne ọ wa mwẹ mẹ sẹ owa ne mẹ ka ko na, wa i wa ye unu rhia mẹ na. A sikẹ egbe, ta ma sikẹ egbe. Na wẹ Osanobua, ẹmwẹ ọ ma vbe ọghẹ. Ini ya iyobọ ne I need na. Ẹtin Osanobua dẹrẹ, bu ukpangolo na wẹ vbe kpe ni, ya vbe viọ, a rhie evba, Osanobua ni vbe miẹn viọ ba ẹre. No, ini ya mẹ ghi le erhunmwu, I need iyobọ. A lele unu ọgbọn. Rhie ọye. Rhie ọye, sir. Osanobua gha wẹ. Isẹ, isẹ. Ọ gha suẹn emwi ne tọ wẹ fo. Ẹ o, a tọ baba. Adọ. Vbe Ẹdo ni rre owa, vbe Ẹdo ni rre isi, emwa ma na si okọ ẹdẹ vbe ẹdẹ nẹ na. May the Lord bless us in Jesus' name. Amen.